Hey, Jesus, we need to see our Kale, we need say Akaga, we need to see our Kale. Ongi se akaga lendasi ye mawu asiwo mele dasi Jesus lendasi anye mawu asiwo Mele Lemdasi Anye Mawu Asiwo Mele Dasi Jesus Lemdasi Mawu Asiwo Lemdasi Anye Mawu Asiwo Meledasi Kadabosiataha Lemdasi Gemaru Asiwo Lemdasi Anyemawu. This is my prayer. Asiwo Meledasi Lemdasi Kadabosiataha Gemawe Asiwo Lemdasi Anyemawu Asiwo Yemeledasi Lemdasi Hey Asiwo Unudusi Awo Kale Ha Wongi Se Akaka Futao Unudusi Awo Aucune vision sans provision. Alors pour accompagner ce projet, cette vision que Dieu a donnée à son serviteur, le ministre Mauto Tété, Dieu a également mis sur le cœur de certaines personnes de l'accompagner de diverses manières. Clinique Floréal. Pour tous vos soucis de santé, faites confiance à la clinique Floréal parce que vous y serez traité avec dextérité, avec patience, avec crainte de Dieu. Le personnel alliera la prière au savoir-faire scientifique pour qu'au plus tôt vous puissiez recouvrir votre bonne santé.
Vous trouverez la clinique Floréal à Agoyangomé, en face de l'hôtel Saint-Manique annexe. Pour de plus amples informations, vous pouvez contacter le 22 50 85 83 ou le 93 43 66 66. Clinique Floréal, votre santé autrement. Pour tous vos projets de construction, l'entreprise 8e Merveille met à votre disposition une équipe de professionnels, une équipe compétente pour vous aider de la conception jusqu'à la réalisation de vos projets. Vous êtes à la diaspora, vous avez du mal à faire confiance à quelqu'un pour vous construire un domaine bien bâti, eh bien, adressez-vous à l'entreprise 8e Merveille. Contactez-la sur le 90 73 86 93, 90 73 86 93. Vous êtes artiste, compositeur, vous souhaitez enregistrer vos morceaux dans un studio professionnel ou vous êtes une société, vous souhaitez avoir une création artistique personnalisée à votre image ou vous êtes réalisateur, vous souhaitez avoir une musique de cinéma ou encore un jingle, contactez les studios STM sur le 90 11 32 10. 90 11 32 10. Vous n'avez pas une activité génératrice de revenus ou vous en avez, mais vous souhaitez vous diversifier. Devenez e-vendeur. Vous vous demandez comment cela est possible. Allez dans Play Store, téléchargez l'application e-vendeur et contactez ensuite le numéro suivant par WhatsApp 92 59 89 75. Je répète 92 59 89 75 et e-vendeur se fera un plaisir de collaborer avec vous. Vous êtes occupé, vous n'avez pas envie de sortir pour aller dans un marché ou dans une boutique pour faire vos achats vous-même, eh bien prenez votre téléphone et tapez giraffe.com/tg. Giraffe GIRAAFF.com/tg. Choisissez votre produit, passez votre commande et Giraffe se fera un plaisir de vous livrer à domicile. Vous avez d'autres informations à demander, contactez le 91 98 90 23. 91 98 90 23. Cross Films et Crystal Dreams Entertainment mettent à votre disposition tout leur savoir-faire audiovisuel pour la réalisation de vos clips vidéo. Si vous êtes artiste, pour la réalisation de vos films d'entreprise, de vos documentaires, de vos jingles d'émissions, des photoshoots professionnels et aussi pour la couverture de vos événements. Vous pouvez les contacter sur le 90 69 42 54 ou le 91 97 46 89. Vous êtes une personne physique, vous êtes une personne morale, vous souhaitez soutenir ou devenir partenaire de ce programme Elevation Worship que Dieu a mis sur le cœur de son nom, le ministre de Dieu Mao Totete. Vous pouvez nous contacter sur les numéros qui s'affichent au bas de votre écran et Dieu vous bénira en retour. Elevation Worship, let's worship our Maker.
Father, in the name of Jesus, come and have your way, Jesus. Oh Jesus, we love you, we love you, we love you, we love you, we love you. Oh, mia pe chocho to mia pe kaleto mia super wo mia doleji. Recado salabado salabalabado zinemedaba. Oh, mia super o Yesu, mia super o. Afeto nabe mia didi eye wona vagile ndokutu ya. Oh, mia super, mia super, mia super. Mia super, mia digbo mia pe nyenye siade eye o Kristo na vagi. Le cosa de bado sade bedero shatada. Jesus, Jesus, hey, thank you, Jesus. Lord, come and have your way. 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 We are just investing in your hand. Come and have your way, Lord. Hallelujah. This afternoon, I'm going to pray. Nu iketawa megbetoro nyebe mia komia pe gbeji le siayi ayira mia pe wola pe nko ekponu do je na yira wo wola pe nko ekpodo mekpodo ejebe na yira wo wola pe nko ejedo la mesesemo ejebe na yira wo wola pe nko talento kuchu ya mia ga ya do mo pe nko deji fonu de kai ke me hia chogbo mi me hia benana kokoko na premier chikulo egao gakenu ike hia le kai popo mi dokuchu anyi na be me ganya wo de kana ko elevation worship dokuchu yo parce que to mo pa me nouveau me a make experience dokuchu ya mo da amenouve to energy that share the link with your friends. Just share the link with your friends. Begin to share the link with your friends. Partage le lien avec tes amis. Oh, share the link with your friends. We just have some 2 minutes. Come on, share the link with your friends. Share the link with your friends. Share the link with your friends, and let it be a blessing to somebody also. Le Yesu Christo ben come. Le Yesu ben come. Share the link. Share the link. Share the link. Et pas nous de quand les nyebena me share link. Ne share link ka. Mia mi la nya le fie bena mo share link ka. On se convert. Donc on va donc kaji ko ma share link ko. Just share the link. Share in Facebook groups, share with your friends, and let's know that you are also watching. Hallelujah. This afternoon, I'm in the house. I'm in the house with a powerful vessel that the Lord is using in this end time. We are in the end time. We are in the end time. And this young man is all the way from Sogakope, Ghana. And the first time that I've watched this young man ministering, he has a video on YouTube. And that morning, but I just want to check on his video on YouTube. And I'm in the bathhouse. Frankly speaking, I'm in the bathhouse, and the first song that comes up from this young man makes me to calm down in the bathhouse and kneel down, begin to worship God. I said, what kind of voice it is? There's a particular grace on this young man, and I know this afternoon the Lord is going to use Peter King to bless your life, to take it from one level to another level. And nous de comme hier chok bok when you wo jina vude nu lonu ike womo le elabe atek bomi for mate ko ya ofa elabe na me vuojo eye me khonu ike womi le jisola. And look at the phone. You are just watching it on your phone. As you video call a lepo, that can never all fake connect the baby hosela and nape new gym la fam a papa now. Le Yesu Christo ben come. Talendo kuchu yala, Mejimana call Beji, call Beji, call Beji, call Beji, call Beji, call Beji. Call Beji, call Beji, call Beji, call Beji, call Beji. Hey, Jesus, Kado Shatalaba. Yeah, Mado Satabakada. Hey, we worship you, Lord. We worship you, God. Oh my God. Hey, Sinala Beta Maumia Todechi. Adosha. Hey. Jidudu, si wo flek levu was. Jidudu,
dulina. Esi Yesula. Nous sommes katawana. Ame siodwa nous de yepenya. Jidudu, jidudu. Si vous plaît, vous voici. Yes, Lord. Jidudu, jidudu. Jidudu lida. Et si Yesula. Nous sommes katawana. Ame siodwa nous de yepenya. La nous. Et si Yesula. Ah. Nous sommes katawana. Ame siodwa nous de yepenya. Et si Yesula. Si Yesula, ah, nous sommes katawana, amen, sur nous, hey, hey, et si Yesula belo, et si Yesula, nous sommes, amen, sur nous, ah, kado satana bana. Et si Yesula be, Isala, Isala. Oh mama, my God, Yesula no, Emano Sara. Et si Yesu, Elabe, Wana, oh, Yesula no. Hey, Madakado. Hey, et si Yesula be, nous sommes kata, nous sommes kata, nous sommes kata, nous sommes Madakado sala. Et si Yesula be, oh, nous sommes katawana. Et si Yesula, Peter King, come on, nous sommes katawana. Amen. Hey, hey. Et si Yesula, ela betala. Wana. Hey, kado sana. Hey, hey. Et si Yesula, oh, Chila, oh, don't just be watching like that. Come on, lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice. Et si Yesula, oh, malada, oh, Jesus, oh, hey, hey. Et si Yesula, oh mama, hey, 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 les cosades balaba, bébé jidudu, si vous faites vous voici, jidudu, hey, jidudu lila, oh, et si Yesula hey, Jesus. Et si Yesula, wana, et si Yesula, nous sommes katawana. Oh, makasoda boka sekebiana. Hey, et si Yesula, come on, sing it in the house, sing it in the house, sing it at everywhere you are. Come on, lift up your voice. Le machata la bakosa. Et si Yesula, oh mama, wana.
mama. Oh, maleko sada dado sada. Lekabo sada lebelo sada. Hey, hey, hey. Esi Yesula. Come on, sing it. Sing it, sing it. Oh. Neya akanye hama. Come on, chihaya, chihaya, chihaya. Oh, Esi Yesula. Oh my God, my God, my God, my God. Le mando shata la balaga. Oh, Chi, on doit Chi, la femme, Chi, le voit, mais Chi, le doigt, mais Chi, le doigt, mais oh, Chi, oh, quand Chi, la novi Chi. Esi Yesula. Hado shata laba. Oh mama. Elagbe mekuolo. Jesus. Yesula ge mekuolo. Mina miachibe. Elagbe mekuolo. Yesula ge mekuolo. Elagbe mekuolo. Hey, Yesula ge mekuolo. Mina miachine. Elagbe mekuolo. Oh, Yesula ge mekuolo. Oh, il est vivant, il n'est pas mort. Jésus est vivant, il n'est pas mort. Oh, il est vivant, il n'est pas mort. Oh maman, Jésus est vivant, il n'est pas mort. Oh, il est vivant, il n'est pas mort. Jésus est vivant, il n'est pas mort. Oh maman, il est vivant, il est. Oh maman, Jésus est vivant. Oh, il n'est pas mort. Oh, il est vivant, il n'est pas mort. Hey, hey, Jésus est vivant. Mando Sata, il est vivant, il est vivant, il n'est pas mort. Oh, Jésus est vivant. Oh, il est vivant, il est vivant, il est vivant, il est vivant, il est vivant. Jésus est vivant, Manadada Sata. Il est vivant, il est vivant, il est vivant, Amo Sata. Jésus est vivant, il n'est pas mort. He's alive and he will never die. My Jesus. My Jesus is alive, and he will never die. He's alive, he's alive, and he will never die. Hey, my Jesus is alive, he will. Hey, he's alive, and he will never die. In your life, you will never die. My Jesus is alive. In your situation, you will never die. He'll never die. Never. He's alive. He will never die. Oh, my Jesus is alive. He'll never He's alive. He will never die. My Jesus is alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. And he will never die. Oh, mama. My Jesus is alive. Hey, and he'll never die. Mekuolo. Yesula mekuolo. Mina miachine. Mekuolo. Yesula mekuolo.
elagbe. Imandele bosa. Yesu lagbe meko. Elagbe mekuolo. Yesu lagbe mekuolo. Elagbe mekuolo. Won't touch it. Yesu lagbe mekuolo. Elagbe mekuolo. Yesu lagbe. You are the pillar that holds my life. Oh my God, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Hey, you are the pillar that holds my life. Igwe, you are the pillar that holds my life. Hey, Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Hey, you are the pillar that holds my life. In this COVID-19, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Oh, Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus. Hey. Oh, Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Oh, Master Jesus. Hey, You're the pillar. you are. Hey, Master Jesus, you are the pillar. Oh, my God. Hey, Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Hey, you are the pillar that holds. This is the time we are going to give this time to our minister Peter King. Wherever you are now, begin to share the link again. Lekado satebe. Hafi wava majira yako hayadasine. Eye wakulomi mi asubo Yehowa. Begin to share the link again. Share the link with your friend. Share the link with your friend. Share the link with your friend. Come on. Oh, Shadabalaba. Reko Sadaba. Maleko Sadebelebe. Oh, Jesus. May you all know Kuchuya. Hey. Mado Shatalaba. Oh, my salvation. We call upon the Lord, who is worthy to be praised. We call upon the Lord, who is worthy to be praised. We call upon the Lord, who is worthy to be praised. We call upon the Lord, who is worthy to be praised. Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation. Hosanna, blessed be the rock. Oh my God, blessed be the rock of my salvation. Hosanna, Jesus is the rock. Jesus is the rock
Jesus is the rock of my salvation. Hosanna. Jesus is the rock. Oh my God. Jesus is the rock of my salvation. Hosanna. Hosanna. Yes, Lord. Jesus is the rock. Yes, Lord. Jesus is the rock of my salvation. Hosanna. Jesus is the rock. Hey, Jesus is the rock of my salvation. Nenya for me to bindi. Nye de kamichani. Eya lome de lao. La lome de hala. Come on. Nyamado chide. Nyema Ado shatalaba. Yehovah. Ado shadelebe. Awewa. Hey. Ah. Na for me talk bloody. Aye wo de kanechiani. Come on, sing it. Na lome de lawo. Yeah. La lome de hala. Na to Ado chide. chide. Ome Unu. Yehovah. Awewa. Mado chide. Ado chide. Nyema Unu. Yehovah. Ado shatalaba. Mado chide. Chide. Nyema Unu. Yehovah. Mado chide. Nyema Yehovah. Lepado sidiki habra. We are not dojide. Yemalo satede bo shatalaba. Yehovah. Yebalo shatalaba sidebe. Leko satede ba Dojide. Madojide. Nyema Unu. Yehovah. Awewa. Dona. Na for me talk blamti. Sing it, brother. Nyede kamechiani. Sing it, brother. Na lome de lawo. Hey. La lome de. Hey. Mado chide. Nyema Yehovah. Kadabasi antadaha. Na for me talk blamti. Okbla wotadi. Nyede kamechiani. Yede kamechiani. Na lome de lawo. Hey. La lome de. Mado chide. Nyema Yehovah. Oh my God. Mado chide. Oh, come on. Yeme Yehovah. Mado chide. Nyema I will trust in you, Lord. I will trust in you, Lord. Yehovah. Mado chide. Mama. Yehovah. Afi safi koko wasile kata taji kosile kata taji. Mado chide. Sing this song, Kadabasiantadaha. Kosile kata taji. Yehovah. Something is happening. Hey, come on. Mado chide. Come on, sing it, brother. Nyema Yehovah. Awewa. Na for me talk blamdi. Nyede kamechiani. Na lome de lawo. La lome de. Nyema do chide. Nyema Yehovah. People are after them konye yafta. Ado yi ade no fi kata obe afato. Awo ya me pomo anyi domo le mi abafa mu. Ala be no wa ahasito e. Ala ba hasifi nya oji. Yafta ide mechichi ogbole duame. Fu me mechichi o. Fu me tato. Amega obe yafta. Enye egblon no viola. Nyata fe glon ole. Awo makpogomu. Kake yafta be ma doji de. Nyema Yehovah. I will trust in the Lord.
will trust in you, Lord. Ne faut me talk blood. Ou des canetiers. Na l'homme de là-haut. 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 Oh la l'homme de m'hala. Mado. Mado chite. Nyema unu. Oh. Yehowa. Wafuta wasagbafu. Wangu dadi kojom. Sing it. Hey. Oh, mama. Hey, megaphone. assurance we have in Megaphone. Nefuta wasagbafu. Yeah. Wangu dadi ayakojom. Wole. Peye wagle. Nule. De la Yesupe. Megaphone. De la Yesupe. Megaphone. Enyawe, megaphone. De la Yesupe. Megaphone crowd. Hey. Amakosa de la. Hey. De la Yesupe. Megaphone. De la Yesupe. Hey. Novi Christo to. Megaphone. De la Yesupe. Amakosi habakaya. De la Yesupe. Megaphone. Am I talking to somebody? Yeah. De la Yesupe. Shut up. If you're not even talking to anybody, you are talking to me. Come on, sing De la it. Yesupe. If nobody wants to take it, I'm taking it right now. Megaphone. Sing it to me. Come on. De la Yesupe. Hey. Jesus. Hey. Nefuta wasagbafu. Yeah. Wangu dadi kojom. Hey. Waiting. Peye wagle. Let's worship. Let's worship. Cantadado. Wherever you are. Lift up your two hands in the house. Let people know you are in worship. Come on, lift your voice and bless the name of the Lord. Something is happening around you. Elle wonukulu la gbemena ola Yehowa ba sila wonukulu la gbemena wasinuto wonuku wonuku wasinuto
Enti wusano ju mani nara. Wherever you are, bless the name. Wasinuto o katan enye wasinuto ala dodo si antadade amen ouve versu assigné eya na me lagbe eya me sonale eya me wonu kata amadama segobo amen ouve le kosake besu asigné eya na me lagbe eya me sonale eya me wonu amen ouve besu asigné eya na me lagbe eya me sonale eya me eya na me lagbe eya me sonale eya me wanu katale eya na me lagbe eya me sonale eya me amakosana agbe oh Yesu agbe na wo agbe na wo Don't stop sharing the link. Come on, share the link with your friends. Share the link with your friends. Don't stop. Come on. Partage le lien. Come on. Cadeau chante à la barre. Yes, Lord. Ejembe mata akpe na wo ejembe mata ejembe mata akpe na wo makosadeba ejembe mata oh, what better than kata Yesu? Kata. Mie chwe na o Yesu. Mie chwe na o. Oh, jira. Come on, jira. Hey. Na o subo ni adakene. Oh, makaso de pakosa de bado shatada. Ejebe mata akpe. Na wo.
Ado Shata. Ejebe mada. Mada. Shata la balaba. Ejebe mada. Wokokro ye mi fe. Come on, sing it. Jesus. Wokokro ye mi fe. Eje wukro. Ado Shata. Yeah. Mi fe. Wokokro ye mi fe. Wukro ye mi fe. Wokokro ye nyakona Yesu. Wukro ye mi fe. Wokokro ye nyakona Yesu. Eje wukro. Oh ma wokokro ye nyakona na mi alegbegbe. Shata la vakas. Yeah. Wukro ye. Na shata la va. Ntoya. Eje wukro. Ama kosidi alado shata de ka. Eye mi fail. Eja wukro. Kro yeah. Eye mi fail. Kro yeah. Eja wukro. Kro yeah. Eye mi fail. Kro yeah. Eja wukro. Kro yeah. Mi kro ye no. Eye mi fail. Eja wukro. Eye mi fail. Eja wukro. Eye mi fail. Eja wukro. Shadado sadia la makosata. Eye mi fail. Hashata. Eja wukro. Come on, bless anymore. Eye mi fail. O compro ye mi. Wasino dongo. Kafu. Yes, Lord. Come on. Ame kokiawo. Jihabe. Yaira na wonko. Yes, Lord. Yaira. Oh, we bless your holy name, Lord. We bless you, Lord. Wasino dongo. Ashata de kozada. Kafu. Mawutolao. Osubo. Ame kokuyawo. Ojigabe. Yaira na wonko. Yes, we. Yaira na wonko. Ame kokuyawo. Ojigabe. Oh. Yaira na wonko. Ame kokuyawo. Ojigabe. Yaira na wonko. Ame kokuyawo. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, we bless your name, Jesus. Come on. She la femme chi. Yes, Lord. Hey. Come on, Peter. Come on. Yeah, no shata. Yesuva nenadofia jisiaji anye tonwo wenye blema mauma Yesuva nenadofia wenye blema mauma. God bless you for this one. God bless you. Yesuva nenadofia metiba madene kpe Yesuva nenadofia. Come on. Bejisiaji nanye tonwo wenye blema mauma Yesuva
La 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 la. Yes, La la yes, la la la. when you blame When you blame mama, when you blame mama, oh oh oh, la la la. Yato shata. when you blame mama, la la no, when you blame mama, oh Mauma, Yesuva, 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 Shatata. when you blame When you play, Mauma, Mauma, no pay, yes, man, no pay. Va aux situations, no pay. Le autre no pay, yes, man, no pay. Ashata debe. Oh, Yesuva. Ena dufia. Blame mama. Oh, shata. Come on, sing it, Peter. Come on, sing it. Come on. When you blame. When you blame, Mauma, oh, Yesuva, Dena, Asola mi kata, mi da pena, mi ama, cho mi apeji, Shimeka, blemia, prea, dewo, ewa, nujo chuo. ah, yes, Lord. Le mi kata tome eya kwebo miachi Adadosa, Chomia David, Meke, eya Kwebo, miachi Chomia. Thank you, Lord. Eya Thank you, Lord. Altoma telemena nemi ekuho la Yesu owe pomnya tala. Ah, etonwe toine nyela. Etonwe toine nyela. Rosa tada da. Yeah, mama, my. Amanda be yanu atike yaku. Ayi meke menyanu fofo wa meka ikota. Enye devi menyaleke na fonu. Ne talo odu mato agbele. Ne domele odu mato agbele. Ne dole wu mato agbele. Gaka ma de kpota o. Egbechi. Mia Jina na no siya tada de abaha. Chomia David. Kwekbo. Miaji. Oh my God. Chomia David. Kwekbo miaji. Chomia David. Menye be konta o me ku la gbe a. Ananu ike dinele na famela. Kwekbo miaji. Oh, Chomia David. Kwekbo miaji. Sing it, brother. Come on. Chomia. Thank you, Lord. Yado shada bako. Kwekbo. Emarosa badosia na dosa.
Pedome nyonyota Neme buta mesenko. Oh Jesus. Agbe dahawo kumaji. Oh my God, my God. Neme my buta God. mesenko. Buta mesenko. Agbe dahawo. Come on, sing it. Come on. Oh, talk on the tolo na konuika wona papa ke Yesu wona oda. Don't just be watching like that. Lift up your voice, lift up your voice and sing this song. Oh, I know what He has done for me. Me and my household, I know what He has done for me. Me nyanu iko wona play ba pokata. Hado shadabara. Hadabara. Jijodwali ewa nusianu neme buta mesinko agbe dawo machi nevevefa jijodwali ewa nusianu. Yes Lord, neme buta meseko. Agbe dawo ko machi. neme buta meseko. Agbe dawo ko machi. neme buta meseko. Agbe dawo ko. Neme buta me. Nanano sianda babo. I don't have no word just to thank you. No so katana wonam akweda hawko machi Neme buta ashada da bakosi apato yimma kose bakosa da bada ye bosade de bokato sade be neme buta maro kada basia tada ba akweda hawo neme buta yasine ara kosata de beke Lekosa de beka, ye makosa de beka, ye makosa de beka. Come on, sing it. Lift up your voice, lift up your voice. Ye kosa la ba, le bebuta meseko. Oh, ake komanda. neme buta No makosa de bekosa de. Ado shate de bedebe, ado shala, neme buta abo shata, ado satada, neme buta meseko yebekosa de bakosa de katosa. Yeah, Jesus. Ne Yesu le gbonye la mano de die. Fils à fille, au plomb toi le qui rame. Yesu mano eme chitome liwo. Ne Yesu le bonye la mano de Ne Yesu le bonye la mano de Dieu. Chata kosa de bekosa. Fils à fille. Okulomtwele hikale Yesu mano ejijome liwo ne Yesu le gbonyela mano tete afeto na no gbonye ne Yesu le gbonyela. I want to talk to that sister. Abeno maike evinya le fude. Evinya. Yes. Evina Jesus problem.
Oh, Jesus Christ. Mawu adon kujiwo. Mawu adon kujiwo. Mawu adon kujiwo. Matibo na kwedeme. Mawu adon kujiwo. Nanya be donku hanaji adon kujiwo. Na donku seraji adon kujiwo. Adon kujiwo cha. Oh. Yesu. Apeto Bena Boni Makosada Yesu Yesu Eleba Yela Mawu Donku Jinye Sing it Lewo Domi Nunyo Esia Enye Nyanyi Oh my God Sia Temwa Fako Imavo Ado Satana Fukekpe wo Alo Yatwa Mewo Deko Mado Ribe Ekato Mau Donku Deko Madoli trust in you. Remember me in every situation. Remember us, O Lord. Ekbeda meunga keme don kuji. Bato. Mi plie mi kpefu. Mi plie mi kpefu ga ka egbera amobe. Ma wona don kuji. Deko Madoli Remember me, Lord. Deko. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Remember me. Hey, hey, oh. Deko. Madoli pe. Remember me, God. I trust in you. Yeah. Oh my God, my God. Deko. My God. Oh. Everybody song. Say, le consider me. Mawu yodona madeo to elevation worship yame. Eya amadem amedekane le mete ledokyo. Ejebe wanrede YouTube jibena mawu yodona edona ibe viade. Seda enyeke kom ne ndokuchu yala. I am a great, like a chronic asthmatic patient. But alabe enwa eno tonyenu mawu yodona tonya pre no nyakata. Kake ejebe nyentoma chito yo na ne kunyegba. Alabe wo popo to yo afo. There's one day I'm in my room. I am no fifane maube. Edo yamate non cheseseleka. I am no ria dombe me subomo. Ejepe na wona chamli mala benyame. Ejepe na yodo yanam. I am na popo no filala. Na Yehowa mete yodo namola. Nyamate no ria dono nkume ndo kuchiyo. Le Yesu be come. Enu ike ma umete wona woa. You can feel bold to say to people, and to get mama you know, now more like Bromla, as you clean your tumor now, Takena Mau your doyanola, I demak publicly, lay yes super come, lay yes super come, I will get ask Melencho, I will get Dofoni Lencho, I will get a Massi Lencho, or let Bonfilaya, lay yes super come, yes super puya. Me join the war for me. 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 Esta fodi kala oduma. Ko wasi tele taji. Ko wonto wasi tele taji. Le Yesu be come ya. Le Yesu be come ya. Yesu be poleva otaji. Yesu be poleva taji. Le Yesu be come. Le Yesu be come. Le Yesu be come. Amana ne ko feel like Jesus.
If you want to do My God, my God. Eye me nyale kena we o. Me jole koyanchi. Me jole ye ya. Me yi pastor obo. Me yi prophet obo. Me yi amogo. Kake efiame le kan. Kake le dokuchu ya. Kake ami sikla ferme. Eye kele pitakin taji. Fiade kele nganchi ye. Eye kele nyanyia. Le Yesu ben come. Me dok bedare ta. Fifi la efio no khodoyo. Efio ma ne khodoyo. Le Yesu ben come. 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 Se pitakin gbe se ba chan. Be o kena mo chi. Kaka mo nglobe. O nwina mo. Kaka no wa dakpena ola. Asi me gogo dakpena o. Me ka fanfi kro o. Me ka chichi kro o. Amado ni ka de peruwa. Egbewo so amega o. Kaka o nglobe. O nglobe. Wonglo bebe ewe na no oducha wonglo bebe na be ewe je fiado suku kakale Yesu be come Yehowa adon kuchio Yehowa adon kuchio Yehowa adon kuchio adon ku wa fe katachi le Yesu Christ be come meka favio make for now Vasre si me go for make for now Yehowa le gakolo no sia no me adu chinaola le Yesu pen come afete Yehowa mi ira nko amade kemia konfia e ke no de deun me plonchore vai bana na mo le mi akomla to them we don't have any problem. We are okay with them. But one of these work secret is whether your wife slap you when you stand to sing, you have to give glory to God. Whether you lose your job, you still need to love this God. Whether things that are around you are not functioning well, you need to love this God. So the only thing that keeps us going. We should have given up a long time. Won't you no give up? Bantu amaune yira ola goso some. Aye maune ko kodem na o. Maune wonwe na wonu ko ko nji. Afi ko e amade kele vota. Allo pegbenyi ba jiba fo me dola. Maune ko ko tete pema. Le Yesu wa mekele mi konfila ye enu chikonere nya kela so atabla mekele mi konfila amade kele mi akpon doya. Oh Jesus, aye no ti kono. Oh my God, mejibe makana Yesu chino. Oh my God, amade kako ya to shada aye nye Jesus. Yes Lord, aye nye Yesu Christ. Yes Lord, aye ayo na do aye denaga na kumajibe maglo no be ho Yesu Jesus. Aye na cho mo kokko dadeji e ka de no fa fiale nye jime. Come on. Yehowa lolo. Come on, sing it. Yehowa keke. Afisa fikile ko wasia me vetare taji. What desia de. Wasia me vetare taji. Wanyo. Yehowa lolo. Sing it, brother. Sing it, brother. Come on. Yehowa keke. What desia de. Yehowa lolo. Yehowa keke awo desia de wanyo. Oh my God, Yehowa lolo. Yes Lord, Yehowa keke awo desia de masipi makpo esinu shara makpo lesiwa weda. Yes Lord, masipi makpo esinu makpala siwa melenya de glo afeno ade peda feto ye melenya glo alenya gbo okay ekpeda feto o yisku egbea ekpeda made ekpeda nwu o yisku be yo ade yo no egbe o yisku a egbe odi enworo be. I'm talking to you menya glo no zinipina kpo Yehowa si mega ijo to araka gbo mega do tama for dem
Boy Yehovah sinu. Awodesia. Boy Yehovah sinu. Yehovah Lolo. Yehovah Eke. Awodesia de. Wano Yehovah Yehovah Awodesia de. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your presence, oh God. We thank you for all that you have done, Lord. Amen. Amen. Zidekake abale kimi na kukunela, calm down. Abale kimi na kukunela. I just want you, the elevation followers. Elevation followers, wherever you are right now. Mejibe na call wasi. Bakla wonu ngongolole. Come inside that. Mukake na ngokwe Peter, Minister Peter King. Allo F4 Peter. God bless you. Type it. That's what you do over there. Minister Peter King. God bless you. Say it. Next week, you don't know what blela. Ngule come inside that. Ngule makpo. Minister Peter King. God bless you. Hallelujah. Meja jole miabo. Emi do no wuna nua. From majima to no be. Mega jobe. Ya subscribe na YouTube channel. E kene possible super ndo kutu ya vola. Mega pe no view de. Ale kana afia manu ya. E jema na yibe Facebook aje. Ele ko mi fi jawo this your first time watching this. Shouban le premier ya like me page le Facebook et na YouTube channel la na like me be channel la mauto de te ko nyinu siano mauto de te ye ko nyinu siano. Let us like our YouTube channel ne edo jinwede e ne pop brusu so va gajo jinao e ne jibe akpedemi anu e jibe akpedemi to moto khere nu anu katama we na ko kpedemi anchi le Yesu Kristo ben come ne wo ya maula yiro Mauna la kukore now. Le Yesu Christo ben come. Mauna kukore now. Okay, me and Jole miabo. Peter King once again. God bless you. Va mejibe na dakbe na ope osofo eke demobe ek bindo kuchu atele miabo le Togo juko ayame. Mejibe zidekake ya osofo Bishop John Adum Kobi. Kobi. Yes, that's my father. Father, I love you and I love your son too much. And one day I'll be there. I'll be at Swakov for together with you. You're welcome. God bless you. And God bless E-Flat. Yes. E-Flat, God bless you. E-Flat Records, God bless you. God bless you for helping my brother. God bless you, son. Keep doing it and God will open greater door for you. Then, come on, hey, feedback way. Feedback way. I'm all like I'm going to video na me. Morning, you know, let Jesus Christ come. Bye bye. Bye bye.